Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anakku semua kelas 5. Semoga kalian sehat selalu. Mari pembelajaran pada pagi hari ini kita awali dengan bacaan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, pada pagi hari ini nanti kita akan belajar bersama-sama tentang apa itu namanya kegiatan ekonomi. Pasti Anda semuanya pernah melakukan salah satu kegiatannya atau kegiatan ekonomi ini apa deh? Ada yang tahu? Coba baca ya. Oke, benar. Kegiatan ekonomi itu adalah usaha manusia untuk memenuhi kebutuhannya. Jadi manusia itu punya usaha untuk memenuhi kebutuhannya. Nah, itu namanya kegiatan ekonomi. Kegiatan tersebut berulang-ulang, jadi terus berlanjut. Ada nanti yang membuat, misal membuat baju, kemudian ada yang mengantar dari yang membuat sampai ke penjual, itu namanya distributor, sampai nanti dibeli. Nah, itu namanya kegiatan nanti berulang-ulang. Itu disebut dengan kegiatan ekonomi. Oke, pada kesempatan nanti kita akan menggunakan media, yaitu media kartu. Nanti kita akan belajar dengan role playing ya. Oke, nanti Ustadz akan membentuk Anda semua menjadi 4 kelompok. Oke, silahkan berhitung dulu 1 sampai 4, mulai. Oke, sudah terbentuk kelompoknya ya. Oke, nah nanti Ustadz tunjuk perwakilan saja. Salah satu nanti kelompoknya maju ya, mengambil kartu ini. Nanti kita akan bermain berani. Nah, nanti ada dalamnya, nanti dalamnya Ustadz, nanti Ananda yang kebetulan Ustadz tunjuk maju, nanti akan menjadi ini. Ada yang menjadi penjual, kemudian ada yang menjadi konsumen, dan ada yang menjadi distributor, ada yang menjadi produsen. Nah, nanti maju ya. Oke, kelompoknya Mbak siapa itu namanya? Mbak Amel, maju. Oke, Mbak Amel, ini silahkan dibagi ada kelompoknya. Nanti bagi satu orang satu ya, nanti maju. Oke, Mbak Amel dan kelompoknya sudah maju. Nah, itu tadi kegiatan ekonomi ya. Mbak Amel tadi menjadi produsennya. Produsen apa? Tadi Mbak Amel produsen ini. Tadi toh stick, lem stick. Tadi Mbak Amel menjual ini, membuat stick, lem stick. Dulu kan ada lem yang pakai colek, nah sekarang ada lem modern, pakai lem stick. Nah, tadi Mbak Amel menjadi produsen, Mbak Amel membuat. Kemudian Mas Tegar datang sebagai distributor. Nah, kulangan, bahasa Jawa itu kulangan. Mas Tegar beli atau kulangan kepada Mbak Amel. Beli ya, Mbak Mas Tegar itu menjadi distributor. Kemudian Mas Tegar udah beli. Nanti kemudian berangkat menuju Mbak Cynthia. Nah, Mbak Cynthia ini menjadi penjual. Nah, Mas Tegar, Mbak Cynthia kemudian dijual. Ini nanti dijual dengan harga berapa tadi? Kulangannya itu atau belinya 100.000, kemudian dijual ke Mbak Cynthia 150.000. Kemudian dibeli oleh Mbak Cynthia. Dan tadi Mbak Cynthia kemudian apakah ada pembeli? Pembeli namanya Bian. Mas Bian datang mau membeli. Ya, Mas Bian memborong semuanya. Mas Bian memborong dari Mbak Cynthia. Tadi beli dari distributor 150, kemudian dijual 200. Nah, itu tadi ya anak-anak, namanya kegiatan ekonomi ya. Jadi ada produsennya, kemudian ada yang mengantar barangnya ke tempat penjual, kemudian penjualnya, kemudian ada yang membeli penjual tersebut. Itu namanya kegiatan ekonomi. Oke, ada pertanyaan anak-anak? Kalau tidak ada, Ustadz mau tunjuk dulu. Oke, coba Mas apa namanya? Mas Farid. Oke, Mas Farid. Apa yang disebut dengan penjual? Oke, terus penjual itu adalah orang yang menjual barang untuk mendapatkan keuntungan. Itu namanya apa? Oke, terus Mas Farid. Oke, itu tadi kegiatan pembelajaran pada pagi hari ini. Semoga Anda bisa
mendapatkan ilmu ya nanti. Dan nanti kelompok yang lain silahkan di pertemuan selanjutnya nanti maju ya, maju mempraktekkan lagi kegiatan ekonomi. Mungkin itu pembelajaran pada pagi hari ini. Arigatou